Department মানুহকেইটা আহকচোন। অ, ডিপাৰ্টমেণ্ট মানুহ। এতিয়া লৈ যাওক। লৈ যাব এতিয়া। Nelitum non helang ladak la Karbi Club arai an vanglo. Amatsi ladak abang la Medical College adovai ke-supply ji agari lo, ladak tovar alongsi pasangkok theklonglo. An ajo apor kopi chonghoi ma lo ho, pu matha amatsi vanglo, ladak ketheklong abangke ambulance dei hum do. Medical College a-staff atum daksi dolo, nelitum vang abangke. Lasi alanglitum abangke nangkangthumlo le putangte chonghoi si gari ponpedetlo. Dak amatsi keho loklo latum. Lasi nelitum nangpudunlo nanglitum konat aphan lo lahai pon ke, Medical College lo. Tangte cholo dak van dak ke laso gari konat lo pon nangji ke. Medical College lo pon nangji, cholo ponpedetlo, nangtum dak ho ronglo pulo. Un, nelitum abangke instruct ateng pensi nelitum ke chiklem nangkok pusi nangpu. Lasi nelitum ladak abangke bang koson nang keklem nangji ne labang nelitum pudun thai ave. Sitame nelitum kachini ba kamatha ke lalo je, isi supply ahormu lo te konat ma kepale nangji, daksi pale vek nangji. Medical College along aphansi kebilo mati. Hadak aphansi panonglo pusi, haladaksi pale si hadaksi angdup nangji pulo. Lasi non abangke ladak Rongnihang, hala Karbi Club athengno along amatsi latum angdupji aphansi kabor-ilo. Sitame non abangke phone pen superintendent aphan chingki amatsi, o ante angdup lelo dak ke nelitum Medical College an pavandet pusi alang abang lamthe nangchipilo. Lason abangke nelitum non dele kephudun kalilo. Aphrang ta phongni ne phongthom phu-etlo ladak Rongnihang along ke. Halaso ta pudunlo nangtum kochonghoi pusi ladak pasangverlo, medical adovai dak pusi pasangverlo pulo. E tovar chinine dak, e tovar bi-ong pu lahai pathe tabre. Sitame ahut isi abangke dak un-an nelitum pudun ajat amatsi chepon bor-idetlo thu nangkoklo. Lasi non abangke lason klem me latum atovar dak theta ninghang pute. Ba tovar chinine det pute dak local atum dopik arjulote paklangdunji ma thondun dak doji. Ba kalite me staff atum vangsi nangthumsi, o hadak alanglitum aphan ponji. Sitame non abang lapuson aning hang avedet. Lapuson jo. Lasi aphrang abang ta Medical College adovai lo ne mate Joint Director along paleji adovai nelitum chinidak ke. Puvoiphit ta lason tovar ebeng along pasangkok titi abangke nelitum kamathadun abang dokoklo je latum dak vang pen verify lapu dovai lodun thuplot titi ma pu matha meme alongsi dokoklo. Athe pi pulo le putangte Medical College dam ta dovai long longle pupe. Pine pantoprazole ta ho, paracetamol ta ho. Akaprek kaprek long sitame kenangsot nai nai dovai lote kaita longle hadak. Lapen ke rong atok along sitame lasonlo adovai ke theklonglo mati hala kengsang aso supply. Jen amen ke pupelo. Lata ko-an a crore loksi supply lo surgical item mendan lok sitame rong le dam ta dovai longlap le det ti. Anta adovai abang achiklo jon rang nangle nelitum theklong me kimi pen ladak pasangkok titi. Ta kaita kedor ave le putangte nelitum matha meme alongsi dokoklo non abangke. Je latum non ne det ti ma mate konat ne panglem chok ma mate keponveklo ma matha meme lo. Athe hala keponvek adim abangke kaita pale damde ti, tovar alongsi pasangkok ti. Lalo jo. Non ta ladaksi verify rong latum alo chevan ma. Lasi hadaksi unload husi latum verify dun nangji. Non tovar deng me verify laplo latum. Oh, ahormu nangle laplo pu amat alo lo ma okay ma. Ahormu nanglo dun thula ma nangne jor damdet pute. Matha meme lo. Lasi lapuson abang kacheplang pedetji aphan Diphu Medical College and Hospital along Superintendent aphan tame chiningrilo. Je lapuson abang mo nangpi pacheplang longledetji aphan. Konat ma kepale nangji dak le nangpo lapen Joint Director atum aphan chiningri lalo je hadak dovai le nangkele pusitame hadak nangtum konat ma kepasang nangji, konat ma ke-stong nangji adim hadak an paleji aphansi nelitum ahin pen chiningri ponlo. ক'ত ল'ব বিচাৰে? ক'ত? এইটো, এয়া, medical college. Medical. Contractor কি, পালো কি লা, বস্তু? ডিষ্ট্ৰিবিউটৰ। মেডিচিন আছে, কি আছে কাৰ্টনত? ডিষ্ট্ৰিবিউটৰ মানুহ। ডিষ্ট্ৰিবিউটৰ কোনে হয়? যোনটো অনা নিয়া, যোনটো কিবা অৰ্ডাৰ দিছে? কাৰ নামত? কাৰ নামৰ পৰা আনিছে বস্তু? তো, কিবা দিগন্ত কি নাম কণ্ট্ৰেক্টৰটো? দিগন্ত? শৰ্মা। দিগন্ত শৰ্মা নে কি আছে? শৰ্মা হয়। শৰ্মা হয়। যে ইয়াৰ পৰা মেডিকেল কলেজলৈকেতো 2-3 কিলোমিটাৰহে আছে, কিয় ইয়াত ৰখিব লাগে? তাৰমানে মই এবাৰ ইফালে লেফ্ট চাইডে সোমাই গ'লো। মানে এজনে গুগল মেপ দিছিলে, সেই তাৰপিছত মই এনেকৈ গৈ থাকোঁতে বোলে লেফ্ট চাইডে দেখালে, লেফ্ট চাইডে সোমাই মই গ'লোঁ। গৈ আপোনাৰ আকৌ বজাৰৰ ভিতৰৰ পৰা আকৌ এজনে ক'লে বোলে এইপিনে নহয়, এইপিনে ঘূৰা। তাৰপিছত আকৌ সেইপিনে সোমোৱাই দিলে। সেইপিনে গ'লোঁ, আকৌ এজন অট' ড্ৰাইভাৰজনক সুধিলোঁ, তেখেতে ক'লে বোলে এইপিনে নহয়, নহয়, সেইপিনে যাব লাগিব, এইপিনে বজাৰত সোমাব নিদিব, ন' এণ্ট্ৰি আছে। নোপোৱাৰ কাৰণে লাষ্টত মই আকৌ ফোন কৰিলোঁ, বোলো, "ছাৰ," বোলো, "মই এনেকৈ তেনেকৈ ওলাব পৰা নাই, বোলো, কি কৰিম?" তাৰপিছত ক'লে, "তুমি ক'ত আছা?" মই বোলো, "মই এনেকৈ তেনেকৈ এইখিনি এড্ৰেছটো দিলোঁ আৰু। এইখিনিতে বোলো খেল খেলি আছে, এইটো কি হয় মই নাজানো। খেল খেলি আছে, এইখিনিতে ৰখি আছে।" কোনে ৰখাব দিছে ইয়াত? ছাৰ। কোন ছাৰ? ছাৰ মেডিকেল কলেজৰ ছুপাৰিণ্টেণ্ডেণ্টে কৈছে নেকি ইয়াত ৰখাবলৈ? হা? তাৰপিছত কৈছে, তেনেকুৱা অসুবিধা, এতিয়া সন্ধিয়া হ'ল, কৈছে, অলপ কিবা চাহ চাহ খাই কিনে দেখা নাপাবা। তো দিনতে আহিব লাগিছিলে। মানে মই আহি পাওঁতে সন্ধিয়া হৈ গ'ল। গুৱাহাটীৰ পৰা আহিছোঁ। ডিফু মেডিকেল কলেজৰে ষ্টাফ হয়। আপোনাৰ নাম কি? মোৰ নাম অংকুৰ শৰ্মা। হয়। তাৰপিছতে কি হয়, মানে অলপ মেডিচিন আহিছে আৰু মেডিচিনটো কি হয়, আমাক জেনেৰেলি হস্পিটেলত ডেলিভাৰী দিয়ে, কিন্তু এইজন ড্ৰাইভাৰ যিহেতু ফাৰ্ষ্ট টাইম আহিছে, তেওঁ মেডিকেল কলেজ চিনি পোৱা নাই আৰু তেওঁ এইফালে ট্ৰাক সোমোৱাই দিলে, আধাৰ পৰা বোলে তেওঁক যাবলৈ নিদিলে ট্ৰাকখন, যিহেতু চিটিৰ মাজেৰে ট্ৰাকখন নাযায়। তাৰপিছতে আমি 4টা বজাৰ পৰা আমি 2 ঘণ্টা ৰখিলোঁ আৰু তেওঁলোকক কি হ'ল, আমি গুগল লোকেশ্যনো আমি প্ৰভাইড কৰিছোঁ, তথাপিও যাব নোৱাৰে কোনো পধ্যে। তেওঁ ৰিটাৰ্ণ কৰি নিম বুলি ক'লে আৰু এচেঞ্চিয়েল মেডিচিন হয়, যিখিনি বস্তু যদি ৰিটাৰ্ণ গুচি যায় তেতিয়া হস্পিটেলখনৰে প্ৰব্লেম হ'ব। তাৰপিছত কি কাইলৈ আৰু পৰহি দুদিন বন্ধ থাকে হস্পিটেল, আমাৰ অফিচ যিহেতু ডিউটি হয়, কালি ছেকেণ্ড ছেটাৰ আৰু তাৰপিছত ছানডে হয়। চ' দুদিন তেওঁ ৱেইট কৰিব নোৱাৰে আৰু আমাক ডেলিভাৰীও দিব নোৱাৰে। তাৰপিছতে কি কৰিলে, আমাৰ superintendent sir, deputy superintendent sir, Gohain ছাৰ, তেওঁ ক'লে যে আমাৰ এম্বুলেঞ্চখন গৈ লৈ তাৰ পৰা তেওঁ ডেলিভাৰীটো আমাক ভেৰিফাই কৰিছে, কাগজ যিখিনি আছে সেইখিনি ভেৰিফাই, প্ৰতিটো মেডিচিন কিমান আছে এটা এটাকে হিচাপ কৰিব কৈছে, হিচাপ কৰি কেনেহে আমাক ডেলিভাৰী ৰিচিভ কৰিবলৈ কৈছে, নহ'লে আমি ইছ্যু মানে ৰিচিভিঙৰ কাগজ দিব নোৱাৰোঁ। প্ৰতিটো মেডিচিন আমি হিচাপ কৰিব লাগিব, হিচাপ কৰি তাতে গৈ আমি, ছুপাৰিণ্টেণ্ডেণ্ট ছাৰ ৰখি আছে, তেওঁক আমি দেখুৱাব লাগিব, তাৰপিছত মেডিচিনখন লৈ যাব লাগিব। সেইকাৰণে তেওঁ চৰকাৰী এম্বুলেঞ্চ পঠাই দিছে আৰু মেডিচিনখিনি সম্পূৰ্ণ পোৱাৰ পিছতহে ড্ৰাইভাৰজনক ৰিচিভিং কপিটো দিয়া যাব, নহ'লে ৰিচিভিং কপিটো দিয়া নাযায়। গাড়ীটো তেওঁলোক জেনেৰেলি গুৱাহাটীৰ পৰা আহে, কিন্তু এতিয়া মইতো গম নাপাওঁ তেওঁ ড্ৰাইভাৰৰ ঘৰ ক'ত, কিন্তু জেনেৰেলি তেওঁলোক NHMৰ যিহেতু মেডিচিন হয় গুৱাহাটীৰ পৰা আহে আৰু তেওঁলোকৰ হাতত কাগজ থাকে আৰু কাগজত লিখা থাকে যে কোনটো ইনজেকশ্যন কিমান কিমান পৰিমাণৰ আছে। কথাটো সিমানেই আছিলে, কিন্তু এতিয়া আনফৰ্চুনেটলি এতিয়া তেওঁ যাব নোৱাৰিলে, প্ৰব্লেমটো সেইটোৱে হ'ল। এতিয়া আমাৰ অফিচ ডিউটিৰ কথা কৈছোঁ, আমাৰ যোনটো বস্তুটো যোনটো নিবলগীয়া হৈ যায়, হয়। এইটো আনলোড কৰিব জেগাত ক'ত হয় একচুৱেলি জেগাত? আনলোড আমাৰ মেডিকেল কলেজতে হয়। হয়, আৰু তেওঁলোকৰ দায়িত্ব হয়, মেডিকেল কলেজতে সদায় তেওঁলোকে নিজা লেবাৰ প্ৰভাইড কৰি আমাৰ ৰুমলৈ সোমোৱাই দিব লাগে, যিটো নেকি এতিয়া তেওঁলোকে প্ৰায় কৰিব নিবিচাৰে বা নকৰে। এতিয়া সেইটো এটা আমাৰো সমস্যা হৈছে, যিহেতু মেডিকেল কলেজত মানুহ যথেষ্ট কম।